Jesteśmy na terenie budowy szybu 1BZ, którego drążenie wznowiono pod koniec lipca bieżącego roku. Naszym przewodnikiem po terenie budowy będzie pan Łukasz Ślązak, zastępca kierownika robót górniczych kopalni Zofiówka. Po problemach podczas drążenia szybu BZ1 prace znowu ruszyły. Na jakim etapie w tej chwili jesteśmy? Proszę nam o tym opowiedzieć. Czy nie nazwałbym tego problemami, co się tutaj stało we wrześniu 2011 roku. Po prostu nastąpiła zmiana warunków hydrogeologicznych w szybie i w związku z tym musieliśmy dostosować nową technologię do drążenia szybu, żeby można było bezpiecznie ten szyb wykonać. I przez ten prawie rok, bo że tak powiem, ta przerwa technologiczna trwała od, jak już wspominałem, od września do końca lipca tego roku bieżącego, prowadziliśmy prace związane z poprawą warunków hydrogeologicznych w szybie i geotechnicznych w obrębie obudowy. Do jakiej głębokości jest w tej chwili zgłębiony ten szyb? W tej chwili, na dzień dzisiejszy, mamy głębokość szybu 322 metry. Przypomnijmy, głębokość docelowa? 1164 metry, czyli jeszcze trochę przed nami w tej chwili jest. Według pierwotnych planów pierwszy węgiel miał być wydobyty w 2018 roku. Czy to się zmieniło? Znaczy tutaj, pomimo tej przerwy technologicznej, która trwała 10 miesięcy, nie przewidujemy żadnych zmian w tym zakresie wydobycia węgla ze złoża Dębina. W prognozach pojawiła się taka kolejna niepokojąca sprawa. Już na początku w tej sferze projektowej przewidywano, że na głębokości około 700 metrów też mogą się jakieś problemy związane z niebezpieczeństwem hydrologicznym pojawić. Znaczy to mamy rozeznane też otworem. Będzie dodatkowy otwór w tej chwili wykonywany tutaj w obrębie szybu, który potwierdzi nam te warunki. Także tamte problemy, które tak pani nazwała, są przewidziane w projekcie i tu żadnych opóźnień się nie spodziewa. My ani nie przewidujemy. Było odpowiednie, tak powiem, rozłożenie ciśnienia na obudowę, była stabilna. Ale to na poziomie 1000 ton. Taki czysty? Thank you.
Uśmiech, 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 uśmiech